kita. Jumpa ka kita mulihi i bas channelku kerna cakap-cakap, ntah pe kerna pelajari Kata Dibata, kelang-kelangken Pustaka Si Badia enda, i bas wari si sendah, i bas wari Selasa, tanggal 9 November 2021. I bas bagi kataku ndai, i bas kerna kalender liturgi, i bas kerna Katolik, makana Injilta i bas wari si sendah ibuat i bas Injil Johanes. Makana nande bapa turang senina, mari dage sipesikap ukurta kerna megiken kerna Kata Dibata enda. Mbera-mbera Tuhan ras kita, genduari seh rasa lalap. Berita Si Meriah si nisuratken Johanes 2 ayat 13 seh 22 isehken genduari man banta. Pujin man bandu, o Kristus, i bas ukurku aku tek, i bas babahku kusaksiken, i bas pusuhku kualoken Berita Si Meriah si rehna i bas Dibata nari. Kenca wari raya Paskah kalak Jahudi enggo ndeher, lawes Jesus ku Jerusalem. I bas Rumah Pertoton idapetina kalak erminaga lembu, biri-biri, ras nderapati. Lit pe je kalak kundul si dahinna nukari duit. Jesus erbahan cambuk si idandanna i bas nali nari. Alu e iligasina gelah ndarat asuh-asuhna e kerina i bas Rumah Pertoton nari, subuk lembu, biri-biri. Itunggalingkenna meja-meja kalak si nukari duit ndai, seh maka merap duit e kerina. Man kalak si erminaga nderapati nina Jesus, "Angkat ndarat barang-barangndu e. Ola bahan rumah BapangKu jadi ingan erbinaga." Perbahan si e inget ajar-ajar maka lit tersurat bas Pustaka Si Badia, "O Dibata, keleng ateKu nandangi rumahNdu ngutkut desken api." Jenari kalak Jahudi si erkuasa ngelawan Jesus nina, "Tanda sengget kai banci ibahanndu guna nuduhken man kami maka lit hakndu erbahan si bagenda rupana kerina?" Erjabap Jesus, "Runtuhkenlah rumah Dibata enda, maka i bas telu wari Kupajekken ka mulihi." Ngaloi kalak e, "Ipajekkenndu atendu mulihi i bas telu wari? La mungkin, sebab 46 tahun nai dekahna majekken rumah Dibata enda." Tapi rumah Dibata si nikataken Jesus e me kulaNa. E maka kenca Jesus nggeluh mulihi, inget ajar-ajar kai si ikatakenNa enda, janah tek ajar-ajar e kai si isuratken i bas Pustaka Si Badia bage pe kai si enggo ikataken Jesus. Bagenda me Berita Si Meriah si nipeseh Dibata man banta. Bujur man Dibata. Nande bapa turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, enggo ka sibegi kerna Kata Dibata erkelang-kelangken pustaka enda i bas wari Selasa tanggal 9 November enda 2021 enda, erkelang-kelangken pustaka Johanes. Makana teridah jenda i bas Kata Dibata si begi kita i bas Johanes enda, i ja i bas kerna peralinen Tuhanta Jesus Kristus, i ja i bas ogenta enda ikatakenna kerna enggo ndeher kerna Paskah kalak Jahudi, bengket Jesus ku bas sada rumah pertoton. I bas rumah pertoton enda idapetina piga-piga kalak Jahudi enda erbinaga. Jelas i jenda ikatakenna, lit kalak erbinaga biri-biri, lit kerna binaga lembu, tah pe nderapati. Nah, i bas si enda, i bas rumah pertoton kalak enda si bagenda rupana kalak Jahudi enda erbinaga, i bas rumah pertoton enda mungkin sikataken enda gereja. Nah, tentuna adi sipikiri kerna kalak si bagenda rupana, sempat me kalak Jahudi erbinaga i bas rumah pertoton ntah pe i bas gereja, e satu hal si enggo cukup parah i bas kerna sipikiri kin pe, sebabken rumah pertoton enda rumah si ingan suci kin, si perlu ketenangen, si perlu kedamen je, si perlu keheningen, inganta ercakap-cakap nuriken ukurta, si enda rupana. Em dalanna maka Tuhanta Yesus Kristus merawa nandangi kalak si erminaga e. I bas si enda nande bapa turang si nina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, merasa bersyukur ka kita i bas jaman si gundari. Nah, tentuna enda i jaman i ja kalak erminaga i bas kerna rumah pertoton enda, i ja jaman sangana Tuhanta Yesus Kristus lit denga ras kita i bas doni enda. Adi gundari, kerna si bagenda rupana, kerna kebetulan si bagenda rupana, labo lit pernah sidapeti. Khususna secara pengidahku, secara pribadiku, labo pernah denga lit kuidah kalak si bagenda ka rupana i bas rumah pertoton, ntah pe i bas gereja, i bas jaman si gundari. Mungkin i bas daerahndu masing-masing, e la kueteh, tapi asa si kuidah, cukup melangkang enda taneh si kusiar, labo pernah denga kuidah si bagenda rupana. Merasa bersyukur ka nge kita manusia si gundari, la lit bage sura-surata, la lit bage i bas ukurta kerna erminaga i bas rumah pertoton. Tapi i bas si enda nande bapa turang ras senina, sada pengalamenku, i ja aku pernah cerita-cerita ras sekalak manusia, sekalak temanta manusia nggeluh. Pernah aku cerita-cerita, temanta enda sekalak, memang adi kataken i bas paling kegeluhenna labo kalak gutul, kalak mehuli ka pe labo, saja ngenca temanku enda pernah aku cerita, kalak si labo pernah bengket ku bas rumah gereja, la pernah bengket ku rumah pertoton Dibata. Artina la pernah gereja, idehna pe gereja setiap mingguna. Nah, i bas kerna aku ercakap-cakap ras ia, kebetulan i bas TV sange pas mbar-mbarna berita kerna i ja, kerna acara Natal ntah pe acara Paskah khususna kalak Kristen, enda rusur iteror arah pihak-pihak tertentu. Labo kita nggit ngataken arah pihak siapa, tapi lit pihak-pihak tertentu si nerorsa, ibomina kerna gereja. Nah, i bas si enda, i bas kerna kata si enda, kerna temanku ndai, kalak si la pernah pe ku gereja ndai, mis lit i bas pusuh peratenna, la gejap si erbelas, cukup parah kal, maaf cakapna, si kemali kal kuakap kalak si bagenda rupana lit rukurna kerna ngebom gereja enda, nina. Sedangkan ia ku gereja pe labo pernah, tapi iteror kalak rumah pertoton Dibata alu bom, mis lit i bas pusuh peratenna rasa ingin membalas ntah pe rasa nembeh bas pusuh peratenna kerna kalak si erbahan bom enda ndai, ikecamna ia. Sedangkan ia labo pernah ku gereja pe. Nah, i bas si enda secara matematisna tentuna i bas pusuh peraten temanku enda ndai, aminna pe labo pernah ia pe bengket ku bas gereja, tapi lit kalak si neror gereja, lit mis bas pusuh peratenna kerna mbela gereja. E pe sada kiniteken si kitik i bas pusuh peratenna. Nande bapa turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, i bas kerna Kata Dibata si lit i bas pusuh peratenta, aminna sitik pe. Nah, tentuna terlebih i bas kerna rumah pertoton enda, arah Kata Dibata si begi kita i bas wari si sendah, i bas wari Selasa enda, arah Injil Yohanes enda, tentuna iceritakenna jenda rumah pertoton enda mungkin i bas Kata Dibata i bas wari si sendah enda ngajak kita. Gelahna tentuna setiap hari Mingguna ibahan enda sada kebaktian i bas rumah pertoton Dibata, kita khususna Katolik pe enda ngajak kita gelah min kita bengket ku bas rumah pertoton Dibata setiap hari Mingguna ntah pe hari-hari besar si enggo itentuken i bas kalender liturgi tahunen, khususna i bas Gereja Katolik. Labo terjeng i bas ukur saja tek aku ninta nandangi Dibata, ibom kalak gereja, mis nembeh ateta ngenang kalak si ngebom enda, tapi la sicidahken kerna bengket ku bas rumah pertoton e, mungkin enda adalah sia-sia i bas lebe-lebe Dibata. Sebabken iman tanpa perbuatan, kiniteken tanpa ilaksanaken sama dengan nol, sama dengan hampa. Nande bapa, turang ras senina, i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, arah ogenta pe i bas wari si sendah enda, i ja i bas kerna Tuhanta Yesus Kristus enda nembeh, i bas nembehna, i bas kerna ketegasenna, kerna kalak si erminaga enda ndai, i ja i bas igasina lembu enda ndai, ibalikkenna kerina meja-meja enda, Tuhanta Yesus Kristus ncidahken sada ketegasen nandangi kelompok-kelompok ntah pe perorangen i bas si la payo, adi lakukenna si la payo, lit ketegasen i bas ia kerna mandang. Mungkin i bas kerna sipat ketegasen Tuhanta Yesus Kristus enda pe banci sibahan jadi cerminen ntah pe jadi usihen. Sebabken i bas peranin kegeluhenta enda pe melala nge enda rusur sidah i bas kelompok-kelompok peranin kegeluhenta enda si kin, si peranin kegeluhenna ncedai kerna masyarakat si nterem. Mungkin tentuna i bas kerna si kalak menyediaken lapak-lapak kerna judilah, mungkin kerna kape-kape, ntah pe kai pe segala macam, i bas si enda rusur. Labo enda aku cikurang, labo enda gua, tapi terkadang pribadiku mungkin dari pribadita masing-masing, la kueteh, tapi kurang tegas kuakap kerna pemimpin-pemimpin i bas kerna peranin kegeluhenta kerna mbasmi si bagenda rupana. Nah, enda mungkin i bas kerna ketegasen Tuhanta Yesus Kristus kerna mbalikken kerna meja-meja kerna pelawes kalak erbinaga i bas buah pertoton enda jadi cerminen ntah pe usihen ka man banta, gelahna kita lebih tegas i bas kegeluhenta enda, terlebih tegas kita i bas kerna mbela kebenaran, mbela kerna Kata Dibata, i ja lit temanta manusia, i bas peranin kegeluhenna si atena kin banci mbabai manusia si nterem ndabuh bas dosa, enda ibereken Dibata, rah ogen enda tanggung jawab ketegasen man banta guna manjar-anjar kerna mbasmi si bagenda rupana. Jadi nande bapa, turang ras senina, i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, i bas kerna Kata Dibata si begi kita i bas wari si sendah, mbera-mbera Kata Dibata si begi kita i bas wari si sendah e, banci sisuanken i bas usur peratenta, banci sipakeken enda lako pepusur lagu langkahta i bas peranin kegeluhenta, terlebih gelah reh tegasna kita lako ndalanken kegeluhenta, terlebih kerna tegas kita kerna mberitaken Berita Si Meriah nandangi temanta si nterem i bas peranin kegeluhenta. Nande bapa, turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, enda me kuakap banci si kupeseh i bas kerna nseringken ntah pe ncakapken ercakap-cakap i bas Kata Dibata i bas wari si sendah, wari Selasa tanggal 8, tanggal 9 November enda, arah Injil Johanes enda. E makana i ja lebih kurangna i bas aku nehken ntah pe mberitaken ntah pe nseringken Kata Dibata i bas paksa enda, aku mindo maap. Tujunku hanya mbera arah Kata Dibata si begi kita i bas wari si sendah enda banci nambahi kinitekenta nandangi Dibata. Amin. I bas gelar Bapa ras Anak ras Kesah Si Badia. Amin.